Kapitan Inteng! No talaga mo't lang nga nalaing ka. Sungbatam da ito'y saludsod ka. Oh. Anya day ta, Chip. Anya tinagapuan ti itlaw. Naglakamot din day ta sa ludsod mo, Chip. Basic. Anya nga ti sungbat na. Naggapo ti itlog, ijay manok. Uy, naglaing kan. Ah, Chip. Ni tatabadong day ta, ah. At daigam na ang manok. Unang paisa. Ay, tataba daw. Naggapuan day tamanok nga igamaw. Amok ti sungbat na. Itlog. Naggapaw iti takaw day taoy. Anya? Ah, Di yo'y bagbaga ah. Ay, sige. Pulutanin tayong arudain. Apay, sa dino tinaggapwam, Inteng? Naggapo ak itiruar. Kahit, anya tinakitam di taruar. Dagiti ato a proyekto diti barangay. Nagsasarano nga minti project ko. Nagado. Diya kalsada. Diya rangtang a barbaro. Diya waiting shed. Ija junction. Wen, ado dagiti inaramid mo a proyektom. Ang kumusta mo't ngay dagiti ka baranggayam? Apa dagiti ka barangayan? Di mo ammo no anya ti aramidan da. Anya aya? Bartek da abartek. Kalpasan na aglalaban da. Jak mo day ta mapaspasamak ah. Ha, dagitan tumat ngamin proyektom la ang tiininto na ram. Wala. Tapno mga bakak manan inton eleksyon. Nay. Hey, adamanin ang kikinamat iji kalsada. Ha, Bartak madagita kikinaman. Ay. kahit apay nga raw ang nagtugaw kalat taditan. Agilad ak. Ay, saan ang mabaling nga agilad ka? Tay parit na amin. Mapan ka aganawa ka dagita ang kikinamat. Napanugak nga ron. Pay nga baon na. Anyat sirbem a kapitan ngay, no baybay am aglalaban dagiti ka baranggayam. Sakla amin ay. Pay makainaman. Ay na, Kapitan. Adamanan aglalaban ni Jay Kalsada. Pay am ida. Na, imbis na mapan kaganawa, nagdikwatro ka kaya na nagtugaw di tasangwanan ti Tirsenak. Damat ni Kwarong nga ganawa. Ay na, kasano makanawa ni Kwaraw kat nagiinom da kada kabadong. Ano? Nabarbartik da. Isa sana makaanawa. Ay, sumartin kayo! Sumartin kayo! Saan na ka naman batsod, paray? Wala lang. Uray makaungad ka, paray. Saan na ka latadang dagay? Aguray pa ba? Nagbilang ang ititala. Maysa! Dua! Tala! Awala ta, paray. Talaga saan na ka dagay? Nayunak ti agbilang. Kaduan ka na, paray, ngagbilang. Sige. Upat! 5, Inem! 10 pulaw. Sa nga pulo adagos. Kuturay pa'y man namin sa ngagasot sa ngagbilang, paray. Saan na ka latadang dagay? Sayang lang, di pa nagbilang ta. Chip. At daglalaban, Jay, oh. Bayam lang ita. Naskan nga nawaan ida, Chip. Nabartagak. Diyak kabalan ti aganawa. Ni Kapitan ti agan anawa. Tagang nanggal ka. Iso nga oray sana kaon nga aganawa. Anya ngay, Inteng, naanawam mutla ang dagiti agaapa di taruar. Saan nga? Apay ngay, Di dakpat-pat yun. imbagak tumat kan ka. Binilangak pa idan nga maawan lata. Ay, day takot ita. Uray no ado ti proyektom, no awan disiplina dagiti ka baranggayam, awan mutlat serbina. Nintumot pari ba dong ti mangidada ulo iti kalukwan? Kahit gapot akong parem, bye-bye amon. Saan ang mabalin na? Ay, impluensyaan na pa yan dagiti tanod mo. Nang runa kan ni Kwara. 5,000 da ito'y kwartak nga igatang ka, Mara. Apay, masapulaya nga ibagam. Gumatang kalatan, ah. Ay damagak ano da bariyam dito'y 5,000 a kwartak no igatang ko dito'y tersinam. At dabaryak, unay kakidin. Anyat gatanga maya. Adala ko mga sukar.
Manwa kilaw? Dua sakaw. Sagay sa kami kinibadong ka. Aniya? Dua mat asako akapay. Na? Sinako tigatangam? Adawan no awan. At dalakok ngam sana sinakaw. Naglastog ka nga agibagbaga nga dalakom. Kurang mat gayam. Apea nagaduti kwartam ita? Sweldo ni badong ka. Na? Adda trabaho na aya? Tidak kala sa lunsod ita, Mare. Nagapwan ti kwarta ni Kabadong. Kat no imbaga ni Marito yang nga adda trabaho ni Pari Badong. Ang tiditay ammo, no anya ti trabaho na. Anya kumamat mo na trabahoen ngay? Wun nga rod di namat ammo ti agkarpintero. No agbangkag mat, kanayon na malaylay dagiti mula na. Ay kasanumat nga men, marikwanang. Kat di namat ammo asibugan dagiti mula na. Ay, pangalaan na kumanga iti kwarta na arinibo. Ay, day tati question. Sapay ipaspasikat ni Marituyang. Ay, una yan ang nagpudot ti panawan. Nay, saan mo't napudot na natuyang? Pudot anak nga raw. Anya ngay day pagpaypaypay mau. Kita manuan niya da ito, ikwaraw. Kwarta may. Ay, isardin ko pa ilang tagpaypay Hap. Uy, Hap. Mano ti makit-kitam. sagsasangaribo may. Ay, pudot na. Ay. Saan mo nga ipagpakita day ta sagsasangariba, nana? Jak ipagpakita. Pagpaypay kulain. Mga nuholdapan da ka. Nadapay dito'y bulsak ti sagsasangaribo, kwaraw. Hindi mo ibagbaga ti kasta. Ay na, kaslasaan kamot ngamin, amamati nga ado ti bulbulsak asag sa sangariba. Kaya't ma, tayo pakitakan ka. Ay, siya kung timang hold up kan ka na natuyang, iso asumardang kan, idulin mong takwartam. Nakabasulak ko man, imbagtan na kontrol ko ti bagay. Tapay. Kasanaw, ipaspasikat ni nanatuyang ti ado asag sa sangaribo na. Kaya't kukuman na hold upon itay. Ay, talaga apasikat day dya ako marimay. Nas ka na mabagbaga ni nanatuyang antay. Delikado ti kas jengar aramidan na. Ay, talaga delikado Ayan ni uncle mo tabagbagaan naman ni Maritoya. Umay ka mare, tabagbagaan ka. Apayabagbagaan na, kapitan. Una taman di jar aramiday, nagpaspasikat mo. Kay adagayam ipasikat ka. Agpasimple ka mo da. Kasano ama amuan dagiti tattao nga ado ti kwartak ngay no jak ipasikat. Na, ano ti kwartayo? Ni badung ko sweldo na ka na. Anda? Inaldaw nga yawatan nak ni badung ko iti sagsasangaribo, kapitan. Pangalalaan na ko ma. Day tati jak amo, jak mo't damdamagan. Basta tinapatay, iyawatan nak iti kwarta. Chip, ni tatabadong Ha? Nagdamot ukudin na kalding. Chip, damagam man no naggapuan jay kalding na. Tataba daw! Naggapuan day ta kalding mau. Nagkapo iti takaw da ito'y kwaraw. Takaw manay. Wait, kitumay kayo Tagiinom tayaw. Pulutanin tayaw, da ito'y tinakaw ko akalday. Sinong ti pagrunda kit na bartek damanan dagiti tanaw? Imbagakan ka. Aging ga iti di mo ikan iti ultimatum dagijay. Kastalatan ti aramidan da. Makaungat ako no kasta. Paypay sum ngaminan ati agungat. Tanay, adu matan dagiti mataktakaw adingwan dagiti kabaranggayan tayaw. Ay, no saan kang agaksyon? Awaanan Kapitan, imalaldawan nga agbarbartek da kwaraog. Manan? Wun, agipulpulpog da iti kaldeng. Ay, una lang. Kadwa na da Gerardo, Andres ken Marcos. Pada maangot ko nga agat kalding. Ay, agay ayab da pay aka dagiti kakadwada nga aginaw.
madamdama agaapadan tumanay. Ay, sigurado dayta, kapitan. Ay na maangot ko di mapulpulpugan akalding Apay ayan umango mo. Ay maawan tipong tutkaw. Anya? Ay mapanak sa makipulutan. Ay, saan, kapitan? Ah, Ay, ungtam di da. ay wunan niya. Ay makapabisin di maang angot ko. Mabarbar kakaon tatabadaw. Sampay Saka pa mabartay. Ado pa'y tipulutan tayo akaldeng. Isu ajak pa'y kaya ti ma-full bat ama bartag. Nay. Uncle mo dahil kwarog, nay. Ala, nagungot ni Uncle. Saan? Danag mo na ya. Naglamangak taong tanak dayta. Paray! Umay ka, makipulutan iti kaldeng. Ay umayak agungay. Sa anak ang makipulutan ka na kayo. Ang tukaw ka pa'y paray. Si Kaki di may umit ka lang away. Ayan di kwarog. Ay talaga makapungtuta ka. Ramanampay man da ito'y pulutan akalding paray. Ay makaung unguta. Isuan di nakikan iti kasta. Ramanampay ngamin Eh jak kayat. Madamdamakan taon nga gungay. Kalpasan ang maramanam da ito'y. Eh sige man langin. Mala, agsat ka pa ya. Eh maminsan lang Wine. Antay. Agungit ka pa'y. Eh medyo. Kit na yun ang pa'y dahi tayo inuman Eh sige man. Kaya nagpulutan ka pa'y paray. Ay mas madamdama akton nga agungit. Kit mo na. Nagado nga oras ti panagungit mo. Isuman. Kwaraw. Rumwar ka ditan. Saanan nga agungit ni Uncle Mau? Eh saan? Nakaisip akon. Pudno ka di Uncle. Ay da. Pudno ka di asan kang nga gungay. Pinainom dakmitin di sa aday. Pinagpulutan ko pa yan May tugtugak pa. Ay, tingyaw. Agsasango tayo nga ruda na talaw. Eh agure ka paray. Apay paray. Nagkapuan ti pulutan nyo akaldeng. Nagkapo iti takaw na itaparay. Anya! Kit naraman ang miting. May babawin pa. Nagloko ka. Tapakanan nak itinaggapo iti takaw. Maray, adda bariyam iti sangapulo arriba. Ay, adda ka manan nga agpalastugan. Na, apay nga ibagam ti kasta nga ay kat daytoy laeng nga rod ti kwartak. No awan bariyam, ay kat ibagam nga awan taijayak sa bali at tirsina amapan gumatang. Manuman tigatanga mo na ya. Sinako sa ako manan. Ay, adalakam. Ay, awan tilako ka sinako sa ako. Kinilo laang No kasta, mapanak nga rod gumatang ijay sa bali at tirsina. Ay, agure ka. Adda umay a pulis, maray. Ha? Ay, Sus, pulis nga agpaisaw. Nay, aday tang. May bagang orasyo. Ay, kastamot kang kasal. Apay? Birbiro ka man tibala ni Salvador Kapurlisan. Nimot badung mo, maray. Ay, apay, sir. Ada basol ni Badungkaw? Ado reklamo kontra kan kuana. Ado dagitilino ko na atat tao ngayon nalaan na iti kwarta. Ha? Ay, kunakon ka. Ay, sus. Sa dino ka di tibalay na. Ay, kunakon kay. Naggapo iti linulo ko dagiti kwarta ni Pari Badong. Nga ipalpalastog mat ni Marituyang. Win nga rod uray da kwarog. Nagnumardamot iti manok ken kalding a pinulpulutan da. Ay, uray pa ni Kapitan. Pinasangwan dalang iti kalding a pulutan. Nalipatan nan tinagungay. Day tangarod kat ti jak kayat ken ni Inteng. Nagmadi ti kasta nga ugali na. Pasangwam lagayam iti pulutan saanan nga agungay. Hey, Kapitan. Tulungan niyo mata ni Badungkaw tanay ibaludan. Anya kumati maitulong ko. Nagpulutan kayo umot kinikwarog iti manok kalding paray. Uy, naminsan la kanya. Ay rin naman naklaag. Ay, diyak kaya ti mabalod tuyang. Ibag kumano kadwa indak na pare inting kong kwarog. Toray tong palbiyaga ko ni di pagbaludan. Uy, hindi ka mangiramraman tatabadaw. Ay, parinteng, umay nakmit kadwa na. Ay, di ka magiramraman.
Dakas to pati naramin mo. Anya. Ingkasong batan ti basol ba? Kan nagbalbaliw ka nga minin. Ah, Tapos saan ka sakit ti ulo dito barangay?